Hey guys, good morning. Phung kaham jatona na jatona dam sugan YouTube channel lo. Ngetini khe an papa ni dress collection ro nungnai. Norok nai toni pura sing paithak jara. Kan papa thutongo. Bo asa khe hingke no hospital ro dress ko manjak. Hingke norok na ang khungnai papa ni dress ta usung bang tongkha. Norok pura sing paisa na tongdi. Karena semuanya aku yang dress ke rumah sokoja. Kena orang bunuhnya sab bunuh dress gift kaya. Ke bon baksa kan kaya kan tham. Tinta sekan zakana. Tapi jongho baksa bokani mana itu orangnya. Ke tapi hingga cikon, amu ke tapi saya tak kan lain baksa cikon sana. Tahu sekan ini ke bah. Norok nai tong di pulen sing paithak jara ikan papa pitung kha. Serai mokhoi rekha hingke se video khlai sinai. Thago simin thu horo hingke bo kuya. Ma thuya mang pura an mokhol ok di purtang thang ge tung khana. Robon na haisto chwa mo khangbo. Kuno face wash ro use khaije ge am ska hu suja ge. Ke bani ni mukhang roi dhon sport thang tong kya tam phulke hamno nai ne bigero di mukhang ekdum khono kosum tong kya ge an papa no muthu ka hinge ta o thujak no ha bisna mu kholai mohol kan ke se norok na ang bani papa ni di phunugane ge raw bisna o ai ke mohol ka hinge se basau awan bagai klai mahke klai phuluga nangna jara mam phuruna otang siming video upload khaine video blog khaine na hu nasing asang kha ke serai no ko no phaime to ni simaya ke ba awan bagai serai ba mangma tong awan bagai ko video ro klaime tong ha an channel bo tola klai tong sukan ro ke support khaiji video khaiji balmon bagi kun biskang agu yang tongkha bon bagi ni ran support khaiji biskang agu na japhe chicken papa ke no nunai te simalai feren norok bai ketabuk toni tongkha na hingkani papa ni ri norok na tabuk kaisa ke phunuk nai norok nai tongdi bulen siming paisa nai ke nugui mana sab bono gift phai ke he da norok nai tongdi bono tinjona borok gift rekha ke hingke bo hospital tangpur mankha hingke bini ani bike koto anong bike koto bono gift mani amko sumro jakha bo thite trese sat ko no khana ma hakar pro sumro kha ge bote si pai ro phaka amko sat ke amo pant ke amo genji yakta kolok oke ambo yakta kolok na genji nai ko meba sinong bai ani bai kotor ro phaimani bin moi kotor nyong fi suit kani me kom ta ya thik long na ngo ta ya thik bara sikon sigo ta ya thik long na ngo ombo ya thik kolong na ngo kesang sungai ha kani mana na ke em kata sa sikon ta iya bo ke ta sa kani manai tabung kani mana namuke Jam kepai kya bin moi ro phai mani bin moi kata ke mokhe bin amu hospital tongpur no gi mangkha mo gi jethi besajak baikon bin moi chikon khatan ke baikon ke wa bo romana mokhe himi mani point kani mana na go dini ke asai kya hora hinkin se mani tang khai kon kotoma ke bon logi juta batang tirai khini juta ko juta kaisa ba set unta dikha
hingke borofayo hingke tei kangsa hingke iko pen omo hingke shirt iyo duita rok bo bini moi ang omo sumrokha omo bai kisa kohoi tongkha ta mane ang bono 2-3 ban use khairokha bo khe sumrojak hungo hingke sumrui tongno mani hingke omo hingke bini mami jekhini bwsano no dara koto ta chini dara bihik basi koto chini nog ni basi koto borok fai ko bini mami koto yogo hingke borok faimani shirt omo pant set hingke ta kaisa green color ni naithok omo yomo rwphaio pant omo khe hingke borok no ani bwsani bisingtwi ang hambai gari bo lai thangka hingke kechi kechi lama gana ba gari gana kani simaya ko bini asal dress bangui tongkha ang khe to paina se nanglakha taklai bosoro tehe toilet sarui se manglakha tau khe kwskan bai liya bo himui mani kanjone poino tong tau mani bini bebak no himui mani kanjanai mangsi bebak no himui mani kanjanai mang taphano baksa hingke sikon omo sikon hingke kano o hingke tai ukurok hingke to thupi rok cap rok hingke tei hand moja rok tangno paio pura himui mani kani manujak asuk bai se bangui tongkha hingke bono khena koyek din no kananai fungo khe kwchangui tongo tabuk seri rok klai tongmo ba omo pura himui mani kanjanai mangsi o pant rok himui manfru kanajaknai taphano kanui mano torta tabuk getaisa 6 mas rok wngkha hingke tabuk se 1 month kadrok sigo 21 tariko 1 month tongo bo tang sim video khaina khaina mani khlaijak gemang tongkha bini thepang no tongkha bini bagui asungno jotono no hambai pai sak video nai tongma bagui hingke asungno tini bagui tonkha teisa kwtal blog o norok malai phinai norok naisik tongdi ani kwtal blog phai tongo hingke ang je mansak norok no daily blog haifimani chaitogui tongo hingke amoni bagui ang ani shoriro rok bo hamsui eko hingke ba aboni bagui kisa kosto wngoi tongkha norok ano sakao tui sanani bagui support khaisha tata।